Aupwe uwei am kapongen ei ran ikenai ngeni kich meinisin. Merry Christmas. Merry Christmas 2011. Pwan soposopono chok. Ei ran ngeni kich, iwe, celebrate na ei aunungatin. Kich meinisin sia sinei nge a auchea. Pun seni ewe 1 ranin fen tori ei 6 ranin fen non ei ran, ei maram December, iwe sia poputa nge asamonu ach ei Kot ika ei fansoun uputiwen ach ewe King Jises. Fan iten ei wewe, iwe ua pwan kuna nge a pwan iei wewen ach feito ngeni imwen Kot. Iwe ngang upwe tungor ika pwe mi pupwu iei wewe sia feito fan itan, ouse mochen sipwe tipei fengen won ewe kon era Only You. Only You. Ra pwan mut ngenikich ach sia tungor pwe sipwe tongeni pwan chiechi ngenikich won ei kapasen Kot ika chiechi ngenikich ach sipwe achema usun ei fansoun uputiwen ach ewe Samon Jises. Nge non ach sia awonnata, iwe a wor ekis nios sia wato ach sipwe ngenikich pwe sipwe tongeni katon usun attongan me auchean ei fansoun uputiwen ach ewe Samon. Iei popun upwe tungor ngenikich, ami meinisin souneng, ouse mochen mut ngenikich ekis mochomochen fansoun ach sipwe wato non ei nios. We are walking in the light of God. We are walking in the light of God. We are walking, we are walking, we are, woohoo! We are walking in the light of God. Stop it, hospital, pwe aua kutta ia king a uputiw ia, pwe am pwe asamonu. Iwe upwe ne no pina king, ika ua kuna. O, ere, ia pwe ua kutta. Nge ia mi chok kutta usun. A, no ia usun. Pwata usun si mi fen kuna nge a pwan morono. O, ina mi pung. O, mi pung, tapwei, tapwei. Yeah. Non ei nios, sia kuna a wor atongan me auchean ei fansoun uputiwen ach Samon Jises me non. Ika pwe kich mi mut ngeni Ngun mi Fel epwe emweni manauach. Non pwan ei nios, a pwan chommong sokkun nesen sia kaeo me non, usun met pwich kewe ra pwon ngenikich. Ra pwar ngenikich non kon, afanafan, pwan tori non nesen, pwan ekkewe wokisin non Paipen. Iwe ikenai, a wor ei itenap sia wato nefinach, ach sipwe katon usun auchean ei fansoun anongonong won pwan ewe fu. Ei itenap a apasa, ewe fun asamon. Ewe fun asamon. Matiu sopun 2 wokisin 2, a aiti ngenikich usun porausen ekkewe soun tipachem. Ar ra feino kutta ian ewe king a uputiw ie, pwe ra kuna fun me oti, iei popun ra feito pwe repwe asamonu. Nupwen ra kuna ei fu, iwe, era ra feino kutta ewe king pwe repwe asamonu. Sia tongeni kuna ika weweiti pwe ei fu epwe faniten an angangen asamonu ei uputiwen ewe King Jises. Iei popun a wor an ekkei soun tipachem angangen appiru nge feino asamonu ewe king. Nupwen sia pwan achocho nge kutta usun porausen ei fu, a pwan chommong an aramas kapasen awewe won, nge napengeni meinisin resap tongeni etiwa usun met mi mak non Matiu ika non puken Luk. Nge non ach sia pwan sinei porausen ei fu non an Kot fori, iwe era ei fu e kun toau o pwan tekia me non nenian seni meinisin. Iwe, sia kuna ei fu pwe a pwan pwari Ousoro. Nge non ach sia sinei porausen ei fu non ei fansoun uputiwen ach ei King Jises, a wor ei fu a fori an angangen asamon, nge e tekisinoti seni nenian mi tekia. Sia kuna ei fu pwe a pwari an angangen asamonu nge mochen feito ika arap ngeni ei Jises, ngeni Jises. Iwe, ifa usun kich ikenai? Mi wor ach angangen etekisonati kich non manauach usun met ei fu a pwar ngenikich. Nengeni, nupwen an Jises ewe a watteno, a wor ewe fansoun ra mwach fengen me noun kewe chon kaeo. Pwisin Jises era a tonu pechen noun kewe chon kaeo. Iei ei angangen etekisonati non asamon. Emon masta a pwisin totton peche. Emon masta a pwisin totton peche. Ika a wisen totton peche. Iei Jises. Awe pwe iei usun netipach meinisin ach sipwe etekisonati kich usun met ewe fu me Jises ra aiti ngenikich Non an angangen Samon. Souneng, sipwe katon usun nenien ei fuu. Nenian a towau, nge fan iten an mochen asamonu, iei a feito ika arap ngeni ei king Jises. Ika pwe kich mi towau seni Kot ikenai, amo sipwe usun ei fuu non an asamon nge mochen feito ika arap ngeni ewe king. Nengeni, ika pwe sipwe iei usun, iwe sia tongeni nonnom non umoumochun me kinamwen ach ei Kot. 2 Piter, sopun 1 wokisin 2, a apasa, umoumoch me kinamwe epwe chommongono remi, ren ami sinei Kot me Jises ach Samon. Nengeni ren chok om asamonu Kot, ka tongeni nonnom non ei umoumochun Kot, iei ewe manau esemuch. 1 Jon, sopun 5 wokisin 12, a apasa, emon mi ani Noun Kot a ani manau esemuch. Nge emon esap ani Noun Kot esap ani manau. Ren om asamonu ewe Noun Kot ka tongeni ani manau esemuch. Iei popun a auchea sipwe kun ngeni ach ei Kot o asamonu i, pwe sipwe tongeni kuna manau. Aisea sopun 45 wokisin 22 a apasa, oupwe kunnutiei, ami aramasen fonufan meinisin, oupwe kuna manau. Pun ngang Kot, esap pwan wor emon nukui. Oupwe kunnutiei, ami aramasen fonufan meinisin, oupwe kuna manau. Pun ngang Kot, esap pwan wor emon me nukui. Souneng, ika pwe epwe wor met ekkana epwe epeti om nefin ngeni Kot, sap seni, kunnu ngeni ach ei Kot. Usun ewe fuu a pwar ngeni ach ei Kot ika King Jises a mochen asamonu, a kunnu ngeni, a feiti seni nenian mi tekia fan iten an mochen fori an angangen Samon. Ach ewe itenap a apasa, ewe fuun asamon. Efou fuu non an angangen Samon. Ifa usun, en mi asamonu ewe Noun Kot ikenai?